Kita hari ini ada job main palang pintu di Wisma Asri, tepatnya di rumahan ini. Teman-teman kita nih, personil kita nih. Mantap. Mantap. Jangan kalah, jangan kalah. Belum kalah. Belum lagi. Terobos lagi. Udah kalah dong, Bu. Belum. Lo masih sanggup. Gua tambahin tenang, gua tambahin. Kagak ada kapok, lu. Apa? Ya, Buset, jawab lu. malu-malu. Lu malu-maluin wae lu. Mana celana yang pink? Saya orang pink. Lu latihan kagak begitu lu katanya lu. Pada saya pakai pink. Emang lu pink begitu. Apa orang mau lalu masuk, Bang? Ntar dulu bang, enak Ntar dulu. cuma masuk-masuk lagi lu, Bang. Karena mau penentuan, Bang. Masih ada Kalau penentuan. jawara gua kalah nih, Iya. lo perempuan boleh masuk. Oh gitu, Bang. Iya, gua masih ada jawara ini. Yang mana, Masih- Bang? Masih ponakan yang Mbak Rahman nih. Ini ponakan dari mana Yang lagi? dari Ketemu. Gua tak ketemu. Gua nggak ketemu lu. Ya, nggak ketemu. Sino, set. Dari Kongsi gua kemarin sekarang Pilar. Oh itu. Lo sanggup ngerobohin dia? Mana musuhnya? Nih, nih Bang nih. Ini adiknya pisan, Bang. Dari mukanya tuh. Bang Lalan, Bang. Ini dari buat Mana bocahnya? Gua. Ngapa lu? Udah cabut. Lu ngapain? Lu mau ngapain datang kemari lu? Nih, gua mau nganterin abang gua masak. Masuk gua tabung. Iya, masuk. Masuk masak. Catering. Waduh. Salah gua, lu marah mulu lu. Bang, Woi, dengerin nih pantun gua ya nih. gua dengerin. Gua lupa. Ya. Nih, gua dengerin nih. Dengerin. Iya. Sabaran, sabaran, sabaran. Mana? Mana? Bang, duit dia lu getap lu. Paling enak makan sekuteng. Iya. Makan obat di pinggir kali. Ya, terus? Muka lu ganteng. Iya. Kayak sempak 5 hari. Bang lah, bantuin lah gua. Ya kadang kita jangan banyak bacot, Bang. Jangan banyak ngomong. Iya. Nih hari kalau gua menang gua mau masuk. Ya jadi. Bang. Iya. Sama gardu di sini gardu. Pukul tontong kayu cermek. Ya terus? Mendingan kita berdua beradu. No, biar ditonton sama orang rame-rame. Bos, udah jadi. Jangan sampai kalah lu. Awas. Udah cabut, cabut. Wah, buset, dia dah. Gua pegang ini kaku. Gua pegang ini aman, aman. Ini musuh lu. Pasti, pasti. Tapi tar dulu, Bang. Kan mesti tar dulu, Bang, Bay. tukang laksa jalannya malam muter-muter lewat pasar Keranji. Iya. Gua gak pengen lu pada jago berantem, tapi gua pengen salah satu lu kudu bisa ngaji. Oh, pengen dengerin Ya orang namanya sudah lu ngaji. bang kudu jago silat, pintar ngaji, Bang. Iya. Bisa ngaji kan kalau pada? Kan tubuh ketan jadi nyuli, ulinya juga kudu tapain. Udah tahunan di Sri Amur ada pengajian. Emang abang pengen lagu apa yang mau didengerin? Lagu pop rock, dangdut, jaipong? Ngaji pacul yang ada bismillahnya. Pop dangdut. Lu mah kagak tahu Lu menahu. tanya, bisa ngaji kagak itu pengantin? Bisa ngaji nggak, Bang? Hah? Ini calon mantennya. Betul, Bang. Iya dah iya. Abang udah boleh masuk, Bang? Bentar dulu gua tanya dulu nih. Ya, masuk Bang, dulu. udah boleh masuk rombongan ini, Bang. Ini. Udah boleh masuk rombongan ini. Bentar dulu katanya. Eh, emang gue cekik tadi. Eh, sap. Udah masuk, Bang. Tuh, eh, emang begini tuh. Oh, ini. Sono, Bang. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, Iya. buahnya satu tolong dipetikin. Iya. Saya bangga bukan sembarang mangga, calon mantu yang begini emang lagi saya harapin. Alhamdulillah. Emang dia harapin emang ya? Iya, betul. Betul, Bang. ah. Emang kita udah harapin, Bang. Mantep, Bang. Kue putus si putu mayang, Bang. Ambil satu, mantu satu tolong diambilin. Kalau Bang Alan pengen jadi menantu ini sayang, sholat lima waktu, Bang. Entong bang kita tinggalin. Betul nggak, Bang? Wajib. Bang, maaf-maafan bukan cuma di hari lebaran. Kalau perlu tiap hari asal penuh kesadaran. Tadi berantem menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting keluarga dari Sri Amur sama orang Wisma Asri bisa jalin tari persaudaraan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Untuk penyambutan dari pihak